Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa baitil kiram wa jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was sholihin wa sahabati wa tabi'in wal malaikatul muqarrabin summa sultan awliya syaikhul qadir jalan radhiyallahu anhum ila baina wa ummahatina ajdatina wa jaddatina wa masyayyikhana jamil muslimin wal muslimat aina ma kanu min masyariqil ardi la magharibi barri wa bahriha sun mu'alif hadal kitab wa jami' man jazani lal muntaha usana jamil muassis mu'alim bahrul ulum wa usulihim wa furuhim wa khusana jamil muassis datul ulama wa usulihim wa furuhim sun jamil muassis hadal masjid wa usulihim wa furuhim wa jami' man hadara fi hadal majlis wa usulihim wa furuhim syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika adwatan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para sepuh, para bini sepuh, para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah rahimakumullah. Monggo kula panjenengan sedaya tansah ngaturaken rasa syukur dumateng Allah sebab nikmat, rahmat, hidayah maunanipun Allah kula kali panjenengan dipun paringi nikmatil uzmah, nikmat sing utama nggih menika nikmat iman, Islam, sehat, saged nglaksanaken ibadah dumateng Allah. Muga-muga sedanten ibadah kula kali panjenengan tansah dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah syafaatipun Kanjeng Nabi min yaumi handa ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Az-zakatu ai hadza az-zakatu tawikiku bab nerangaken zakat. Az-zakatu utawi zakat iku fardu ainin, fardu ain ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam, hurin kang merdeka, malikin tur kang duweni, lin nisabi maring nisab, alladzi yajibu kang wajib fihi ing dalem alladzi apa az-zakatu zakat. Zakat niku hukume fardu ain. Fardu ain niku berarti dibebankan kepada masing-masing individu setiap muslim setunggal. Yang kedua, seorang muslim
yang mampu memenuhi syarat-syarat zakat. Maka setiap muslim pun kalau kemudian tidak memenuhi syaratnya zakat, maka mereka tidak punya kewajiban untuk mengeluarkan zakat. Adapun perintah zakat disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tanda-tanda orang-orang yang beriman itu adalah di antara mereka yang mau mengeluarkan bagian rezekinya untuk dinafkahkan. Secara prinsip zakat itu sedekah, tapi sedekah yang wajib diarani zakat. Nek sedekah sunnah kayak jenengan membantu orang yang kekurangan, jenengan bantu bencana alam, niku sedekah sunnah. Sedangkan yang wajib adalah mengeluarkan zakat. Zakat itu adalah sebagian harta yang kemudian dikeluarkan karena ada sebab. Di antara beberapa sebabnya adalah harta itu milik sendiri atau milik bersama-sama. Yang kedua, harta itu dimiliki selama minimal 1 tahun. Namanya haul. Yang ketiga, harta itu mencapai ukuran tertentu. Namanya nisab. Sehingga dimiliki sendiri, kemudian ada jangka waktunya kepemilikan itu, terus jumlah harta yang dimiliki sesuai dengan syarat wajib mengeluarkan zakat, maka mereka fardu ain atau wajib untuk mengeluarkannya. Di antara hal-hal yang wajib dizakati adalah al-baqaru, yaitu sapi, wal jamusu lan kebo, wal ghanamu lan wedhus, wal ibilu lan unta, bisartis saumi kelawan syarat ingon awin nisabi utawa nisab wal hauli wan nisabi lan nisab wal hauli lan kepemilikan setahun. Sing pertama sing wajib dipun zakati kalau kita memiliki sapi, kemudian napa kebo, unta, wedhus, yang mana sapi, kebo, unta, wedhus niku dingon. Dingon niku artine dibiarkan makan liar, mboten diritno, mboten ditumbasno pakan, tapi dilepas, nggih dilepas ndek hutan. Nah, kebiasaan-kebiasaan itu biasanya dilakukan oleh peternak-peternak di luar Jawa biasanya. Nek teng Jawa, khususnya Jawa Timur, napa meneh Tegal Gondo, kira-kira kate dingon ning ndi wong dadi perumahan kabeh. Lapangan ya diseneni sing main bal-balan. Soalnya kakean teledong. Maka ndak ada, biasanya kalau di daerah Jawa Timur khususnya di sini biasanya sing duwe sapi, kebo atau kambing itu biasanya diritno utawa ditukokno kebon. Maka kalau
hewan-hewan ternak itu tidak dingon. Satu, mereka sudah tidak mencukupi syarat sebagai hewan ternak yang wajib dizakati. Yang kedua, syaratnya adalah kalau hewan ternak itu satu nisab. Satu nisab itu ada ukurannya. Satu nisab itu jumlah tertentu yang mewajibkan untuk mengeluarkan zakat. Barangkali nanti di sini ada pembahasannya berapa nisabnya. Kalau misalnya kalau misalnya hewan ternak itu tidak memenuhi jumlah syarat untuk dikeluarkan zakat, maka pemilik hewan itu tidak wajib zakat. Walaupun misalnya hewan ternak itu dingon misalnya, tapi mek loro ya ndak wajib zakat. Maka wajib zakatnya itu ada nisab, ada ukuran tertentu yang mewajibkan mengeluarkan zakat. Kemudian yang ketiga wal haul. Haul itu waktu kepemilikan. Haul itu 1 tahun waktu kepemilikan. Misalnya sampean beli sapi 100 ekor. Baru 1 bulan, kemudian misalnya hari raya misalnya. Ya belum 1 tahun. Hitungan 1 tahun itu kalau dari bulan pertama, tanggal pertama sampean beli sampai 12 bulan kemudian sampean memiliki jumlah haul, jumlah nisab, jumlahnya sapi atau hewan ternak itu sampai dengan masa waktu 1 tahun. Kalau kurang dari 1 tahun, terus kemudian hewan ternak sampean itu habis misalnya, tinggal 1 atau 2 akhir tahun, berarti tidak wajib zakat. Karena apa? Berarti tidak memenuhi nisab walaupun memenuhi waktu kepemilikan 1 tahun. Maka syaratnya hewan ternak itu syarat wajib untuk mengeluarkan zakat apabila memenuhi 3 syarat tersebut. Yang pertama saum, yaitu dingon. Yang kedua haul, yang ketiga nisab. Kalau onta gimana? Barangkali kalau onta di Indonesia juga tidak ada yang ternak onta kecuali kebun binatang. Kalau kebun binatang ada ontanya, tapi juga tidak sampai 10, paling 2, 3 aja mati 1, tinggal 2. Ya, walaupun onta juga sama syaratnya adalah saum, nisab, wal haul. Yang kedua yang wajib dikeluarkan zakatnya adalah az-zahabu, yaitu emas, wal fiddatu lan perak, ghairu khuliyin kang ora dadi pepaes, al mubahi kang den wenangaken, wat tijaratu lan bondo dagangan bisartin nisobi kelawan syarat onone sak nisab, wal hauli lan setahun. Yang kedua adalah zakatnya emas dan perak. Jadi siapapun orangnya yang memiliki emas, simpanan emas dan perak, maka mereka wajib mengeluarkan zakat. Dengan syarat 1 memenuhi nisab, jumlah banyaknya emas atau perak. Yang kedua kepemilikan 1 tahun atau haul. Bagaimana kalau kemudian punya punya emas perak banyak tapi dipakai perhiasan? Karena dipakai perhiasan ghairu khuliyil mar'ati al-mubahi, maka kalau emas perak itu menjadi perhiasan setiap hari, tidak menjadi celengan, maka emas perak itu tidak wajib dikeluarkan zakatnya.
Misalnya sampean beli emas gelang niate digawe perhiasan. Gak digawe celengan. Maka perhiasan itu masih 2 kilo, 10 kilo sampean gawe kabeh tidak wajib zakat. Tapi kalau masa pembelian emas itu niatnya adalah tuku saiki 10 tahun akan datang pasti regane mundak. Tinimbang nganggur alung digawe gelangan. Berarti niate nyelengi. Lek niate nyelengi berarti wajib zakat. Lek niate pokok digawe perhiasan maka tidak wajib zakat. Contoh kalau misalnya ada laki-laki yang pakai cincin terus tekan perak 50 gram ngono misalnya. Cincinnya telu perak kabeh 50 graman berarti 150 gram. Gorong liyane kemudian itu jadi perhiasan maka tidak wajib zakat. Kalau diniati nyelengi maka wajib zakat. Syaratnya adalah 1 kepemilikan dalam masa waktu 1 tahun, yang kedua ada nisab atau ukuran minimalnya untuk wajib zakat. Terus wajib zakat lagi apa? Wat tijaratu, bondo dagangan. Bondo dagangan itu misalnya sampean punya toko onderdil motor. Toko onderdil motor ini kalau misalnya dijumlah semuanya, diturunkan dijumlah semuanya, ini mencapai 1 nisab. Terus kepemilikan sampean dalam penjual beli onderdil itu sudah lebih 1 tahun, maka sampean sudah wajib zakat. Sampean tijaroh dodolan bane sepeda motor tok, tapi mek 10 sakban regane 200.000, lek 10 berarti 2 juta. Masih wis 10 tahun ya gak wajib zakat karena mek 10 juta. Lah 10 juta itu ndak masuk nih nisab. Makanya syaratnya tijaroh itu termasuk nisab juga dalam kepemilikan 1 tahun. Yang ketiga yang wajib zakat adalah al-waqtu, al-aqwatu, yaitu piro-piro bahan makanan pokok, wastimaru lan woh-wohan, buah-buahan. Bisartin nisobi kelawan syarat sak nisab fakot tok. Kalau buah-buahan atau makanan pokok, contoh misalnya beras, makanan pokok kita beras, maka syaratnya adalah nisab saja. Ukuran banyak sedikitnya, minimal. Ukuran minimal nisab. Kalau misalnya 1 tahun sampean panen ping 3, ya berarti 3 kali itu sampean wajib zakat kalau memenuhi nisab. 1 tahun sampean panen 10 kali, ya 10 kali juga sampean keluarin zakat kalau kemudian hasil dari tanaman itu mencapai 1 nisab. Walaupun 10 kali sampean panen, 1 kali panen sampean ndak mencukupi nisab krana sawahe mek seprapat pancen misalnya, hasilnya ndak bagus, ya berarti ndak wajib zakat. Ngoten nggih. Jadi ada 4 hal yang wajib dizakati. Yang pertama hewan ternak, yaitu kambing, sapi, kebo, unta. Yang kedua perhiasan atau emas perak dan harta jual beli, yaitu emas dan perak dan segala sesuatu yang diperjualbelikan. Niku termasuk ada zakatnya.
Dan yang ketiga adalah bahan makanan kekuatan atau buah-buahan. Nisobul bakori utawi nisope sapi wal jamusi lan kebo. Berapa nisobnya sapi dan kebo? Idza balagot nalikane tumeka apa al jamusu. Idza balagot nalikane tumeka apa al jamusu wal bakoru salasina ing 30. Wa zakatuha utawi zakate salasin iku tabiun, yaiku pedet lanang siji. Wa huwa utawi tabiun iku ibnu sanatin, pedet umur setahun. Kalau sampean punya kambing, punya apa tadi namanya, kebo atau sapi sebanyak 30 dalam 1 tahun, maka sampean wajib mengeluarkan zakatnya sebanyak 1 ekor pedet. Pedet niku anak sapi sing umure setahun. Niku nek hartane sampean atau hewan peliharaan sampean niku bakor kalih sambi kebo. Jumlahe 30 berarti wis wajib zakat. Wa idza balagot lan nalikane tumeka apa sapi lan kebo arba'ina ing 40, zakatuha utawi zakate arbaun iku musinnatun, sapi musinnah. Sapi musinnah niku napa? Wahya utawi musinnah iku alati sapi umruha utawi umure sapi iku sanatani 2 tahun. Wa ala hada lan ing atase iki pelanggaran fakis mongko padanono sapa sira. Jadi 30 sampean wajib mengeluarkan zakatnya sapi 1 umur 1 tahun. Kalau ditambah 10 jadi 40. Kalau 40 berarti sampean harus mengeluarkan 1 sapi umur 2 tahun. Sapi umur setahun mbek 2 tahun larang pundi? Larang sapi umur 2 tahun. Begitu juga ketika sampean ditambah lagi 10 jadi 50, berarti sampean nambah sapi loro yang masing-masing sapi umur 2 tahun. Terusnya begitu. Nambah 1, nambah 10, nambah 10, setiap 10 kelipatan. Binisobil ghanami utawi nisobil ghanami, nisobul ghanami utawi nisobe wedhus iku arbauna 40. Wa zakatuha utawi zakate arbaun iku jadaatun, ya iku jadaatu doknin, yaiku jadaah doknin. Wa ya utawi jadaah doknin iku alati wedhus umruha kang utawi umure alati iku sanatun setahun, au saniyatun utawa 2 tahun. Kalau sampean ternak kambing sampean sudah mencapai 40 kambing, mau kecil mau besar, maka wajib mengeluarkan zakat, dan zakatnya adalah satu kambing usia 1 tahun atau 2 tahun. Niku nek 40. Jadi sakdurunge 40 jumlahe sampean mboten wajib zakat. Masih umpamane sampai 40 tapi belum 1 tahun,
maka sampean belum wajib zakat. Enek sing ada sapi 40 to mriki. Pun didoli pas isul kurban. Wa fi mi'atin lan iku ing dalem 100. Wa ikhda wa isrina lan 11. Satani utawi wedhus loro. 40. Kemudian zakat berikutnya lebih banyak adalah 111. Bukan seperti sapi 40 terus tambah 10. 30 tambah 10. Kalau kambing 40 kemudian lompatannya adalah 111. Kalau sudah 111 itu berarti 2 kali lipat dari 40. 2 kali lipat lebih. 2 kali lipat lebih, hampir 3 kali lipat. Maka wajib mengeluarkan zakat 2 kambing. 3 kambing. Wa fi mi'atin wa wahidatin lan ing dalem 200 siji salah susiatin utawi telu pira-pira wedhus. Kalau kambingnya sudah sampai kepada 200 wawahidatin 201 40 kemudian 111 kemudian 201 itu nisabnya. Kalau sudah sampai 201 kambing maka wajib mengeluarkan zakatnya 3 kambing umur 1 atau 2 tahun. Niku nek wis atusan wedhus niku pun pengusaha. Wa fi arba'umi'atin wa fi arba'imi'atin lan ing dalem 400. Arba'usiatin yaiku 4 wedhus sampai 400. Jadi 40 kemudian 111, 201, 400 kambing. Baru 4 kambing. 1 kambing, 2 kambing, 3 kambing, 4 kambing. Yang umurnya 1 tahun atau 2 tahun. Nisabu zakatil ibili utawi nisabe zakate unta. Unta ini biasanya ten daerah timur tengah sing biasae ternak unta. Nek ten mriki mboten wonten ternak unta. Awwalu miqdarin utawi kawitane jumlah minal ibili saking unta. Tajibu kang wajib fihi ing dalem unta zakatu khom apa az-zakatu zakat khamsun yaiku 5 unta. Karena unta niku harganya lebih mahal. Nggih nek kalau sapi atau kebo tadi salah sin 30. Nek unta cukup 5 unta sudah wajib zakat. Karena sak unta itu padha karo sapi loro regane. Iso sapi 3 1 onta lebih mahal dari sapi. Maka kalau jenengan sudah punya onta 5 wa fiha lan iku tetep ing dalem khonsun satun utawi wedhus siji. Satun utawi wedhus siji. Minal ghanami kang tetep saking wedhus. 5 onta 1 kambing. Wa fi asrin lan iku tetep ing dalem 10 satani utawi wedhus loro. Saman wis duwe unta 10 maka wajib 2 kambing kelipatan 5. Wa fi khamsin lan iku tetep ing dalem 5 wa asaratin lan 10 salah susiatin utawi 3 pira-pira wedhus. Dari 5, 10, 15. Berarti kelipatan 55. Setiap 5 onta 1 kambing. Berarti 15 onta 3 kambing.
Wa fi isrina lan iku ing dalem 20 arba usiatin papat pira-pira wedhus. Kalau 20 sudah sampai 4 kambing. Wa fi khamsin lan iku tetep ing dalem 5 wa isrina lan 20 artinya selawe. Kalau sudah sampai 25 kambing bintu makhodin utawi bintu makhod minal ibili kang datek saking unta. Bintu makhod niku napa? Wahya utawi bintu makhod iku alati unta madot kang liwat ala wiladatiha ing atase lahire bintu makhod apa sanatun setahun. Nek sampean duwe unta jumlahe selawe, maka sampean wajib mengeluarkan zakatnya dengan mengeluarkan 1 onta sing unta niku luweh umure teko setahun. Setahun lewat sedina. Nah niku diarani bintu makhod. Wa fisitin lan tetep ing dalem 30, wa fisitin wa salasina lan ing dalem 33. Nah sudah 36. Wa fisitin wa salasina lan ing dalem 36 bintu labunin utawi bintu labun. Wahya utawi bintu labun iku alati unta umruha utawi umure alati iku sanatani 2 tahun. 25 bintu makhod. Kalau sudah mencapai 36 dari 25 ke 36 berarti ditambah 11. Manak 11 untane niku zakate bintu labun. Bintu labun niku unta anakan sing umur 2 tahun diarani bintu labun. Wa fisitin wa arbauna lan ing dalem ukurane unta sing jumlahe 46 dari 36 kelipatan 10 lagi menjadi 46. Khikotun utawi khikah. Wahya utawi khikah iku alati umruhu unta kang umure alati umruha umure alati salasu sanawatin yaiku 3 pira-pira tahun. Khikah itu kalau sampean sudah mempunyai onta sebanyak 46 onta. 46 onta berarti sampean wajib mengeluarkan zakat onta yang berumur 3 tahun. Kalau 2 tahun tadi namanya bintu labun, kalau yang 3 tahun namanya khikotun. Onta umur 3 tahun. Wa fi ikhda wa sitina lan ing dalem unta kang jumlahe 21 jadaatun utawi jadaah. Wahya utawi jadaah iku alati umruhu kang utawi jada umruha utawi umure jadaah iku arba'u sanawatin 4 pira-pira tahun. Namanya jadaah itu onta berumur 4 tahun. Jadi kalau sampean punya onta jumlahnya mencapai 61 onta berarti sampean harus mengeluarkan zakat berupa onta yang berumur 4 tahun. Wa fisitin la iku tetep ing dalem 6 wa sab'ina lan 70 bintalabunin utawi bintu labun loro. Lek sampean wis dari tokok swidak siji nambah maneh dadi 76 onta berarti sampean wajib zakatnya adalah onta yang berumur 1 tahun lebih tapi jumlahnya 2 onta. 76 niku lek pun sampean bayangno 76 ae zakate sak monten. Mendae Sayyidina Abu Bakar sing niku duwe unta kabeh 1000. Sayyidina Umar duwe unta kabeh 500. Ning sakmono untane niku zakate sak pinten. Begitu dijaluk Kanjeng Nabi dikae perang dikekno kabeh. Mboten eman. Wa fi ikhda wa sitti wa tis'ina lan ing dalem 91 khikotane utawi khikoh loro. Khikoh itu tadi adalah unta yang berumur 3 tahun, semakin mahal. Lek sampean duwe unta
kabeh 91 mongko sampean wajib mengeluarkan dua onta yang berumur 3 tahun. Wa fi mi'atin wa ihda wa isrina lan ing dalem 100 selikur unta sampean jumlahe 100 selikur salah subanati labunin utawi telu piro-piro bintu labun. Bintu labun tadi onta yang berumur 2 tahun. Kalau sampean punya onta jumlahnya 121 maka sampean wajib mengeluarkan zakatnya sebanyak 3 onta yang berumur 2 tahun. Wama utawi barang zada kang nambah apa ma andalika saking mengkono-mengkono mi'ati wa ikhda wa isrina fa fi kulli arba'ina mongko iku tetep ing dalam saben-saben 40 bintu labunin utawi bintu labun siji. Kalau dari 121 sampean harus mengeluarkan 3 binta labun, maka kalau ditambah lagi unta saman masih tambah 40 berarti 151, berarti sampean nambahi onta 1 bintu labun. Bintu labun tadi onta yang umurnya 2 tahun. Setelah onta itu jumlahnya 140, setelah ontanya itu jumlahnya 140, setiap 40-nya setelah onta itu sebanyak 121 ditambah 40, maka 40 itu nambahi onta 1. Wa fi kulli khamsina wa khiqatun lan ing dalam saben-saben 50 khikotun utawi khiko. Khiko itu tadi adalah onta berumur 3 tahun. Jadi 100 petang buluh ditambah 100 selikur tambah petang buluh ditambah khiko bintu labun 1. Kalau ditambah 50 berarti ditambah khiko 1. Bulet nggih gak popong sampean gak dhewe unta ae. Nisabul aqwati utawi nisabe bahan kekuatan wasimari lan woh-wohan nandur pari utawa nandur kurma utawa nandur napa anggur bahan makanan kekuatan. Khamsatu ausukin yaiku 5 pira-pira wasak. Idza kana tatkalane ana apa nisab iku sofian bersih. Kalau sampean panen berase wis diselep, maka ukurane beras bersih nggih niku 5 wasak. 5 wasak niku limang wasak niku 815,758 kilogram. Niku ukurane nisope. Berarti pinten? 8 kintal. Nggih. 815 niku 8 kintal nggih. 8 kintal luwih 758 kilogram. Niku berarti lek beras niku bersih. Saman oleh bersih beras 8 kintal, saman wajib zakat. Nek umpamane beras niku wau sampean tandur tanpa biaya pengairan, banyune gratis utawa banyu udan, maka bayare 10% dari hasil beras bersih. Nek banyune sampean bayar
utawa banyu tuku, maka zakatnya hanya 5%. Jadi separuh. Lek berase banyune bayar 10%, tanpa banyune gak bayar 10%, lek banyune bayar 5%. Wa nisabul aruzi lan nisabe pari bikisrihi kelawan kulite asratu ausukin yaiku 10 wasak. Lek misale pari kudu beras, pari utawa gabah nisabe niku 1323,132 kilogram. Berarti sak 8 kintal, sak ton nggih. Sak ton lebih nggih 1000. Napa? Sak ton ya. Nek sak ton saman oleh beras sak ton berarti saman wajib zakat. Oleh pari gabah saman wajib zakat. Kurang dari situ berarti dizakati berarti tidak dizakati. Zakate ngoten wau 10% bila tanpa biaya pengairan, 5% kalau dengan biaya pengairan. Nisabud dahabi, nisab emas wal fiddati. Nisabud dahabi utawi nisab emas iku isruna 20 miskolan. 20 miskol. Wa nisabul fiddati utawi nisabe pira-pira emas iku mi'ata dirhamin yaiku 200 dirham. Wa yajibulan wajib biha ing dalem isruna miskolin utawa mi'ata dirhamin rub'ul usri yaiku seprapate 10. Emas niku zakate 77,50 gram. Dikeluarkan zakat 2,5%, 2,5%. Dadi lek sampean duwe emas, jumlah emas sampean niku 77,50 gram, berarti gak sampai 80. Wis anggap 77 gram. Terus emas niku gawe celengan, berarti sampean wajib zakat. Zakate 2,5% dari 77. Kalau misalnya per gramnya 500, berarti lek 77 niku sekitar pinten duwite? Pirang juta? 45 juta. Jadi pinten? Nggih, 42 juta. Berarti lek 42 juta 2,5% ini pinten? Kira-kira nggih 2 jutaan nggih. Kalau 42 juta. Zakatnya 2 juta. Kalau tidak sampai segitu, tidak sampai kira-kira 77 gram, maka sampean tidak wajib zakat. Ibu-ibu nih biasanya nyelengi emas. Begitu juga nisabut tijarati utawi nisabe bondo dagangan. Iku takumu dan rego apa tijarah akhirul hauli ing dalam akhir tahun bima kelawan barang isturiat kang den tuku kelawan bihi kelawan ma min dahabin saking mas au fiddatin utawa perak. Fa in balagot mongko lamun tumeka apa tijarah nisaban ing sak nisab fayuzaki mongko den zakati anhu saking nisab rubu usrin apa rubu usrin seprapate 1/10 wazza itu khale utawi kang punjul bi hisabi iku kelawan hisabe 2 kali lipat. Berarti nek sampean zakate emas 77 gram, 50, misalnya sampean duwe bondo dagangan sing lek dihitung itu isok digawe tuku emas 77 gram, 50, berarti wajib zakat. Kalau bondo dagangan sampean iki mang didol dihitung gak sampai 77 gram digawe tuku emas, maka tidak wajib zakat. Jadi hitungane bondo dagangan itu sama dengan hitungannya emas, jumlahnya nih, nisabnya.
Kalau hartanya itu tidak sampai isok digawe tuku emas 77 gram berarti gak wajib zakat. Saman tuku kelontongan di total duit emek 50 juta ya berarti 50 juta masuk nggih. Duit emek 20 juta berarti sampean gak wajib zakat. Tapi lek duit 50 juta berarti sampean wajib zakat. Begitu pula kelipatannya. Kalau tadi 42 juta berarti kalau 80 berarti 2 kali lipat. 2,5%-nya dari jumlah nisabnya. Ngoten nggih? Pun wallahu a'lam bishawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hadinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim nafi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.